iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d umdebbaz, čaqlala d umdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Amek a Arezqi? Ad teḥluli neɣ ad tekkaw? Axaṭer akken i tt-id-nexdem ad d-tiniḍ mačči akka. Aha tura, ma teqqur, ad s-nernu aman. Ma teḥluli, ad tt-nerǧu ar d ad tekkiw. Ad terǧuḍ ad tekkiw? Kker kan syin ad awiɣ taberwiṭ ad d-siwḍeɣ kra n tlajurin. Tiniḍ-iyi-d sani ad siwḍeɣ tagi. Ah, ifukk déjà yaǧin, ah? Aql-ik ad tettwaliḍ, tewjed. Oh. Wallah, ḥaca ihwa kan, yeɛni, ɣa teɛjneḍ-tt-id, teẓriḍ. Wallah, ma d ass akk lxedma wass-agi. Aẓɣal. Ha Remḍan, rnu-yas dégoûtage sufella. Dégoûtage-agi-inek ifka iẓuran. Isemɣi-d tamart, ikcem-it ccib. Yerna yettruḥu-d kan lawan ixeddim. Acu ara k-iniɣ? Ad nekker kan ad nɛeddi skud mazal naddam. Ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ tanafa anda nniḍen. Ur ttmesxir ara ay Arezqi, ah. Xzu cciṭan, ah. Asefru-tt-id anda ad tawi. Zan d as-tawiḍ neɣ? Muqel akk ixemjan-agi n dagi. Neɣ ma awi-tt ar dagi, agri uɣerban. Kkes-iyi-tt kan syagi, ma ur tt-id-ittaf ara. Waqila s tidet-ik i la d-theddreḍ. Teǧǧiḍ-iyi almi tt-id-xelṭeɣ, tura ad truḥeḍ ad testeɛfuḍ anda nniḍen. Oh, awi-d i dadda-k a Rabeḥ amcaḥ. Ay yesɛa iṣurdiyen. Ah, mačči d tacekkart n ssiman ciṭaḥ n rrmel tiskulin. Axaya. Wa ya Arezqi. Aha, qqim ad nesselḥu ajurni, ah. Aha, ah, xzu cciṭan, ah. Isali-t ccin. Amek? Yo, bye bye. Wa Arezqi, uɣal-d ah! Uɣal-d a Arezqi, berka ttmesxir ah! Wa Arezqi! Uɣal-d ay afenɛyan abuḥan, uɣal-d! Iruḥ tura! Salam ɛlikum. Ɛeslama a Belqasem, ṣbaḥ lxir. Ad k-ttalaseɣ snat tpuciḍ n yefki. Snat. Ih, tura mi d-yewweḍ ad nwali. Ur k-d-nniɣ ara jmeɛ-iyi neɣ eǧǧ-iyi-tent. Nniɣ-ak-d ad k-ttalaseɣ snat tpuciḍin n yefki. Ah, ya Belqasem, iḍelli kan i k-d-serbeɣ rebɛa tpuciḍin. Neɣ ɛni kfant? Ah. Yerna ma waliɣ. Ṣafi, tura tebɣiḍ ad yi-tḥasbeḍ. Snat xedmeɣ-tent lefla n Arab. Ihu, 2 litrat maḍi uyefki ad tewwet d lefla. Yelli-k attan di tesdawit, neɣ balak usan-d yinebgawen. Eh ben non. Eh ben non, ur d-usin ara yinebgawen. Yaxi nniɣ-ak-d acḥal tikkal, nekkini ḥemmleɣ la vanille, madame tḥemmel ccuku. Ih, kul yiwen s litra-nnes, akka kul yiwen ad yečč ayen yeḥwaǧ. Ṣaḥḥa-nwen a Belqasem, ṣaḥḥa-nwen. Allo, allo. Ay, qqareɣ snat xedmeɣ-tent d lefla n Arab. U snat nniḍen mi n-ttrekmeɣ ufiɣ xeṣrent, périmint. D taqbaylit ara heddreɣ neɣ ala? Ay a Belqasem, lemmer sɛedda. Ya. Amek ara trekmeḍ snat ɣef tikkelt? Ad ddmeḍ yiwet, ad tt-tɛerḍeḍ, ma texṣer meqqar ad trebḥeḍ ikil. Ya. Ṣafi, bac ad sɛuɣ daki ilaq ad ččeɣ ikil-agi nek bessif keččini. Acḥal akka i d-qqareɣ Arab nekk ur ḥemmleɣ ara ikil upucet, axaṭer yeččur d aman. Ah bon? Acu tettnadiḍ ihi keččini? Ur iban ara. Ah, qqareɣ ɣrem-iyi-tent-id snat n tpuciḍin ur nexṣir ara. A Belqasem, a Belqasem, yeɛni kecmeɣ daxel s tiwka ẓer ma xeṣrent neɣ ala. Atan la ssaɛt-agi ulac akk ad icekkan. Si, yella. Atan nekkini déjà cetkaɣ-ak-d. A Belqa, efk-iyi-d ttbut belli sigi tewwiḍ yexṣer. Sya i tent-iwiɣ u xeṣrent i snat. Axaṭer keččini ur tent-tejmiɛeḍ ara akken ilaq. Au lieu ad tetthellaḍ i sselɛa-nnek, ad tṣeggmeḍ yakk, ḥanun zanun, ay tdewwreḍ ass kamel i temsalt n krimu. A Belqasem, a Belqasem, a bu temcukal. Acu? Neɣ teẓriḍ tameddit n wass i d-iwweḍ uyefki armi qrib d lmeɣreb. Ihi umbeɛd? Waqila tettuḍ leɛwam-agi. Ihi nekkini aql-i friɣ-ak-tt-id. Ma tebɣiḍ ruḥ ɣer lluzin ad teckiḍ, ahat ad k-d-ɣermen snat-agi tpuciḍin. Nekkini d kečč i ssneɣ, ɣur-k i uɣiɣ, acu i d-xedmeɣ nekk di lluzin-nsen? A Belqasem, a Belqasem, tebɣiḍ ay terwel, arǧu, semmeḥ-iyi. Amek? Ṣebreɣ, ṣebreɣ, dayen, c'est bon. Oh! Acu i dayen, keččini daɣen ixṣer-ak uyefki? Bismillah rreḥman rraḥim. Acu? La salam ɛlikum. Acu d waki d ssuq? Ulac salam ɛlikum. Tura d lawan ad niqbiḥ. Waki a Rabaḥ, mačči d ayefki i s-ixesren, yexṣer complet. Xeṣreɣ, ih, wa ad ṭṭreḍqeɣ. Ad k-qqareɣ dayen, dayen, dayen. Isefhem-aneɣ-d a Lḥusin, acu n dayen-agi? Ad k-qqareɣ yekfa uɣrum dagi. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ idrimen-iw ad xedmeɣ anda nniḍen. Amek ɛni a Lḥusin, axeddim-agi d-tefka mačči d axeddim? Ad k-qqareɣ efk-iyi-d idrimen-iw, ad ruḥeɣ ad nadiɣ anda nniḍen. Ɛyiɣ d lxedma d wahi. Acu akka yeḍran daɣen? Seg lini kan i tɛeddam am iḍudan ufus, daɣen temserwim. Dayen, dayen, ulac acu ara k-d-ḥkuɣ, ur k-d-qqiment ara akk tiḥkayin. Ad k-qqareɣ efk-iyi-d idrimen-iw, dayen nekk ad ruḥeɣ, c'est bon, ma yehda-k Rebbi, ah. Ih, xelleṣ argaz-a. Xelleṣ-it ad yesraḥ, ad iruḥ. Ad k-yeqqar ɛyiɣ, yeɛya ad yexdem bessif. Am hina yak temmuh. Ah, nekk ad d-ini Muha Belqasem. Ssneɣ-ten wigad-agi, sḥmin kan ad yi-skefren. Illi kan iɛeddan am iḍudan ufus tura, zeɛma mserwin, ruḥen-d i wakken ad rẓen aqerruy-iw. A terna a Belqa. Idrimen-agi, ur ten-ttafeɣ ara di lqaɛa akka. Ur ttxelliṣeɣ ara alamma yenna-d d acu yeḍran. Ah bah oui. Aywi, ur d Rebbi, kunwi iṣurden kan yettafkan deg ubrid, amek? Rwaḥ kan tawiḍ. Ḥku-d d acu yeḍran, ad nẓer ma k-ixelleṣ neɣ ur k-yettxelliṣ ara. Ad twalim ma yi-ixelleṣ. Idrimen i d-wwiɣ s tidi-w, ay d-ikker ccreɛ fell-asen. Ha, tuɛer tidi uxeddam a Dda Rabaḥ. Ad ɣ-yemneɛ Rebbi. Ah, ẓriɣ a Belqa, nekk ur d-ffɣeɣ ara deg ujernan, ttkrukiɣ yimdanen. Lḥemdullah, ssaɛt-agi ur ččiɣ yiwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, awi-d ihi xelleṣ-iyi. Ur k-ttxelliṣeɣ ara kan akka. Ṣafi ad yi-teččeḍ? Ala, ur k-ttesseɣ ara, ur k-ttxelliṣeɣ ara. Sslam ɛlikum. Ala, slama. Acu akka i ken-yuɣen akka, ɛayren-aken Remḍan? S ttawil kan, zwiret leɛqel. Ad win akken i tent-iferrun. Acu n leɛqel i d-igran a Bergaz a gma? Ayen i yeǧǧa Belqasem, yebɣa ad t-ikemmel umeɛwaju-agi. Ameɛwaju? Nekk d ameɛwaju? D kečč i d ameɛwaju. Ah, nekkini xḍiɣ, ad ken-yehdu Rebbi. Ma yella ɣef tpuciḍ-nni, yefka-d kan lmeɛna, teqṣer kan, teqṣer akka deg yak. D aqeṣṣer, ah. Ma tečča neɣ ma ulac tettqeṣṣer. Ayhuh, ayhuh. Ah, imi akka la teṭṭerḍiqem. S ttawil, s ttawil ad nefhem. Ha, ad awen-d-naf tifrat. Ad k-id-sfehmeɣ, ih. Wagi i la tettwaliḍ akka, xedmeɣ ar ɣur-s, tura yugi ad ixelleṣ. Ah, Rabaḥ, yexdem ar ɣur-k urgaz, ilaq ad txellṣeḍ. Eh. Eh, bergaz, acu lxedma ixeddem wagi? Ad ixdem yiwwas ad yeqqim 10 yyam. Ad qqimeɣ 10 yyam? Ruḥ ad twaliḍ akk d umaṣut-ina-inek ameɛzuz, mi yekka d-iskifi. Ah, kif kif-nwen di sin. Kif kif-aɣ, kif kif-aɣ. Aql-i zdat yergazen. Acḥal tikkal i d ak-nniɣ ruḥ awi-d amaṣut, d nekk ara t-iqablen. A wlidi a Lḥusin, lehdur-agi acḥal aya seg wasmi as-nsella. Kunwi d ttkarin, ttkarin fell-i. Ad tedduklem am iḍan n ufus. Umbeɛd mi tennuɣem ad truḥem ad terẓem aqerruy-iw. Ad ak-d-iniɣ kan tidet a Lḥu. Ay axir ad fkeɣ aɣrum i mmi-s n taddart-iw wala i uberrani. Ihi ula nekk ad ak-d-iniɣ, lǧar d lǧar, aḥbib d aḥbib, ixeddim d ixeddim. Ur nekk ḍeggreɣ ara lweqt-iw dagi fi baṭel. Tfehmeḍ? Ah, dagi, nekkini aql-i fkiɣ-ak lḥeqq. Eh. Argaz d win ixeddmen. Am ass-agi, lukan d lebɣi atan yuli ujurni. Ad yi-txellṣeḍ d ugur, ad teqqimeḍ d ugur. Ziɣ ad ak-d-iniɣ a Rabaḥ, ad mmteɣ ad ismiḍeɣ. Dagi, iɣleb-ik lḥeqq. Xelleṣ argaz, serreḥ-as ɣef yiman-is ad iruḥ ad iwali aɣrum-is anda nniḍen. Eh. Ur ttxelliṣeɣ ara alamma yenna-d acu yellan. Atan daɣen. Ini-as-id a Lḥusin d acu yellan. Ihi tebɣiḍ ad teẓreḍ d acu yellan ihi? Amaṣut-nni i s-tettzuxxuḍ akken? Wwḍeɣ ṣṣbeḥ-agi xelṭeɣ-as-d. Akken i s-d-xelṭeɣ ruḥ ad s-tt-awiɣ, ini-ak ihi akka ǧǧiɣ-ak lehna, ssalamu ɛlikum, yeskifi-d. Ah, iǧǧa-d abɣal akken iruḥ. Iǧǧa-d abɣal akken iruḥ, ih. A Rabaḥ, sani? Xelleṣ argaz ihi tura. Awi-d, ih. A Rabaḥ, i tḥanut-ik? Xelleṣ neɣ ɛemṛet. Yedderwec, yexla-tt. Iruḥ yeǧǧa-d taḥanut-nnes. I kečč acu txeddmeḍ dagi? Ruḥ tbeɛ-it akka ixelṣen, nekk akked bergaz akka ixelṣen. Acu tettqabaleḍ, ruḥ. Ad tebɛeɣ, ɛni nekk d aqjun-is? Ad ruḥeɣ ad awiɣ idrimen-iw. Yerna ad yali s igenni, ad d-yuɣal, ad yezzi, ad yezzi, ad d-yuɣal alamma d da. Ah, d ṣṣeḥ. Qqim, qqim a Lḥusin dagi, rǧu tura ad d-yuɣal ad k-ixelleṣ. Qqim. Sani, ani ara truḥeḍ tendemmeḍ, ur n-tettawiḍ ara? Iḍlem win i k-isemman Belqasem, ilaq ad k-isemmi l'essence. Ssalamu ɛlikum. Slama. Slama. Ala, slama. Amek a Lḥu? Acu yeḍran akka? Ay, xedmek d tumdakkin-inek ameɛzuz, amaṣwat n taddart. Arezqi yexdem-as, Dda Rabeḥ yugi ad t-ixelleṣ. Aw! Yugi ad t-ixelleṣ? Ah, i terwi! Aẓ-d d acu akka i selken a Lḥu. Ayen kan ad tedduḍ yid-neɣ akked Krimu, ad ssufeɣ-as-d lkarṭa pour escroquerie. C'est tout. Ayɣer, ayɣer? Tixer, sidi, tixer-as i wergaz tranquille. Tima ɛendek a Lḥusin akk. Dda Rabeḥ d argaz lɛali. D azɛaf kan i yezɛef. Ad uqel ad s-iɛeddi, ad k-ixelleṣ. Bien sûr ad ixelleṣ. Wamagi ad as-semḥeɣ. Meɛna sliɣ-ak-d as-teqqareḍ ass ideg i d-tekkreḍ. Truḥeḍ ɣer ucanti, irwel-ak Urezqi, ur texdimem ara, ur k-ittxelliṣ ara deg-s. Temxelleḍ keččini neɣ amek? Wellah a limer d nekkini, ar sen-ḥesbeɣ akken ma llan. Ajurni yuli, yuli. Ruḥeɣ s acanti, eh ben, ad ixelleṣ. Akka, ih. Netta di tḥanut, ur k-d-ittaǧǧa ara duru di tɣawsa. U yerna ala k-iqqar mi teffeɣ tɣawsa ur d-tuɣal ara, akken tebɣu tili. Tuɣalin ulac. Ɛebba keččini mi d-teffɣeḍ deg uxxam, ajurni yuli. Ssmaḥ ulac. C'est tout. Akka, ih. Ini-as ad txellṣeḍ izegzawen, ad ternuḍ iquranen. Ala, nekk xaḍiɣ idrimen n leḥram. Ma d ayen xedmeɣ, d tidi-inu, ad ten-awiɣ yebɣa neɣ ur yebɣi. Ma d ayen ur xdimeɣ ara, ddnub i yiri-s netta d umaṣut-ines. Wagi d awal. Steɛṛfeɣ yes-k a Lḥusin. Mensif iqeccer n weɣrum n leḥlal wala abuftik n leḥram. Smeḥsis i Krimu a Lḥusin. A wihin d ameddakel-is. Ɣur-s i d-yettawi aman yessirid afurgu. D ameddakel-iw, ih. Ttawiɣ-d aman, rnuɣ-d ula d ṣṣabun. Akka tura ça va? Ha? Ma d argaz-agi, ḥaca lexlaṣ ad t-ixelleṣ. D timanda-k a Lḥusin. Dda Rabeḥ, jamais ad yečč tidi-inek. Ncallah. Teẓriḍ a Lḥusin, nekkni nenna-yak-d. Ala juj debbi akka iselken. Ah, nekk ur ttawiɣ ara juj debbi. Ma yebɣa ad iddu ad iḥewwes, ad ikkes lxiq, y a pas de problème. Ma juj d-wwi, jamais. I meɛna yesɛa idrimen s wass ad k-ixelleṣ? Maɛlic, s crédit. Mi t-id-ixelleṣ Dda Rabeḥ, ad ixelleṣ ula d nekkini. Twalaḍ? Ulac akk ssmaḥ akk. Atan tebdam ad treggwim akk. Ur yi-ḥettbet ara d agrud. A nekk ma yi-d-ixelleṣ Dda Rabeḥ, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ taɣaṭ ɣef yiman-iw ad tt-kkseɣ. Ur ttqirreɣ ara idrimen-iw dagi di rrekba ufurgu. Argu, a Lḥusin, argu. Awal tenniḍ-t-id. Asmi akka ixelleṣ. Asmi icab uɣyul. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Anda ddiɣ llan ccwaṭen. A Muḥend Arezqi! Muḥend Arezqi! A Muḥend Arezqi! A Muḥend Arezqi! Ẓer kan s axxam i Meɛduza. Ad iniɣ mazal ṭṭsen. Axxam izdeɣ meɣrud, ɣ imneɛ Rebbi. Muḥend Arezqi! A ulac-it! S anda iruḥ? Iruḥ ad yexdem. Ah, oui. D axeddam, d axeddam. Anwa kečč? Win akken i s-d-ikuti. D netta i d-inudan fell-as. D netta i t-iḥwaǧen. Ah, Dda Rabeḥ. Arezqi yaxi ɣur-k i ixeddem. Ah, d axeddam, d axeddam d uzgen. D axeddam, ih. Ad ibɛed Rebbi fell-as tiṭ. Ah, d tidet, ad isebɛed Rebbi fell-as talajurt, albaɛḍ parpanin, neɣ albaɛḍ les madriers lɛali, s wayes ara s-tekkiɣ s aqerru, ncallah. Ẓer san, axxam i Meɛduza, ula d tawwurt tegguma ad s-id-telli. Netta, yekker-d, iffeɣ, iruḥ s acanti, yelwaḍ, ad ixdem, ala. Ṭikuk, deg umi qqar. Sani akka tuɣal, s ifassen-ik a Dda Rabeḥ? Ɛni tdefɛeḍ lekwaɣeḍ-ik? Ma defɛeɣ lekwaɣeḍ-iw, defɛeɣ-ten, ddiɣ ula d nekk. A s leɛqel-ik kan. A Rebbi ad frut akk. Ah, ẓriɣ a Rebbi ad frut. Tameɛwaj ama ur ferrunt ara. Ur twalaḍ ara Arezqi? Asgellin kan. I twalaɣ akked Lḥusin iɛedda ɣer ucanti-agi-inek. Iɛedda s acanti-inu, ur iqqim ara dinna, iruḥ yeffeɣ-d. Ira acanti-agi ur teqqar d axxam n xali Muḥ. A nekkini ur ẓriɣ ara. Acu ẓriɣ keččini siwa leḥcic? Lḥaṣul, ass-agi d netta kan ad d-lhuɣ d ccɣel. Lukan ad ikcem seddaw lqaɛa, ad t-id-skefleɣ akk. Ihlek ara iman-ik, ad tesɛuḍ aṭansyu. Aṭansyu déjà, ibḍa leḥdis ad tkemmil d asawen. Ruḥ kemmel abrid-ik, ruḥ. خلال شهر رمضان الكريم مع موبيليس، عبئوا الألعاب مع موبيليس ستور. موبيليس ستور. للاستفادة سجلوا مجانا في النادي VIP وحملوا كل الألعاب بكل حرية. زيادة على ذلك، موبيليس تمنح لكم تخفيضات تصل إلى 80% على خيارات الألعاب. موبيليس، أينما كنتم. Bergaz, d ahil ara d-tḍefrem akked Mobilis. Nekkini ẓriɣ ala iruḥ dadda-k Rabeḥ a Lḥusin. Iruḥ ɣer uxxam ad yerẓ cḥiḥan ad d-yawi idrimen akka ixelleṣ. Ameɛna mi iɛeṭṭel akka ṣafi tagi ad terreẓ. Ala ma yella ixdem-itt s ubiṭun cḥiḥa akken s-ilaq-as umarṭu-piqueur akken ad terreẓ. Kečč ad tmesxireḍ, tmesxireḍ. Ad tmesxireḍ, tmesxireḍ. Nekkni neɛweq dagi, kečč ad tmesxireḍ. Ṣaḥḥa ya Rebbi. Neɣ kam lqaɛ, argaz atan ɣef tergin. Keččini tesmendageḍ isufa. Ih, nekk ad smendageɣ isufa, kečč ad tettaruḍ d aman akken ad yismiḍ aɣi. Cwi imi d aman i s-ttarraɣ, mačči d l'essence am kečč. L'essence? D timɛedda-k a Lḥusin, ma ɛendek d lḥeqq-ik. Tɛetbeḍ, ilaq ad k-ixelleṣ. Acu n d ṛṛay wagi? Meḥsub nekkini nniɣ-as semḥ-as-ten, ah? Nniɣ-as semḥ-as tidi leɛtab-ik. Nekkini, ad ttnadiɣ ad yezwir leɛqel. Wamag lbaṭel ur yelli win i t-iqeblen. Ay! Ala ihedder ɣef leɛqel. Acu n leɛqel i d-yeggrin tura? Dreɛ a Lḥusin i yeččan dreɛ. Leɛqel. Zḍa Belqas, awal yenna-as unaẓur, kečč tetturebbaḍ i ccwal. Zḍa tberkaḍ, neɣ tura d-terwiḍ ɛemmaṛ-iw, wah. Ay rnu ali. Ruḥ ad truḥeḍ syagi ɣef yiman-ik. Ruḥ anda ad tesɛuḍ ccɣel anda nniḍen. Aql-i lliɣ nekki dagi berka. Ḥawzi, ḥawzi. Ala ḥawzi. Iruḥ ad truḥeḍ keččini, yak tufiḍ-id dagi nekk i d-izwiren ar da. A mačči ɣer win i d-izwaren i tt-tella. A tella-tt. Ar win yettnadin ad tt-yefru, akked win yettnadin ad s-ikemmel tiyersi. Wellah ar aql-i ttwehhimeɣ fell-awen. Ad ttnaɣem fi baṭel. Nekk ar ɣur-i dayen tefra. Idrimen-iw ad ten-awiɣ, ad ten-awiɣ. Axaṭer dagi tella tmeḥqranit, tella tmeḥqranit. Tfehmeḍ? Amek a lɛaǧaba? Ɣliɣ-tt i ṣṣabuṭaj, d Ṛebbi i yi-jebren, ulac. Ha? Iḥuza-yi-d ucirjwa, qrib yili aɛebbuḍ-iw, ulac. Teɣli-d fell-i tebrikt, qrib iyi-terẓa tagecrart-iw, ulac. Wagi ur d-nnuda ara fell-i, ur d-nerza ara fell-i, ṣafi yebɣa ad iyi-yečč. Ha? Wallah, wallah ar d at-n-awiɣ, ad as-mleɣ anwa nekkini. Mazal ur yi-yessin ara, ha? Akka i k-qqareɣ a Lḥusin. Ha-t-an amek i k-qqareɣ a Lḥusin. Qqim-as da, mi d-yiweḍ in-as wet adalin. Iqqel ad teqqimeḍ, ad tqebleḍ akka ddel am waki. Ad tuɣaleḍ ɣur-s d axemmas. Neɣ d aseklab maḍi. Teggumaḍ ad teɛyuḍ a Belqasem. Teggumaḍ ad teɛyuḍ. Ihi mi teẓriḍ akkagi, xelleṣ argaz. Xelleṣ-it ihi keččini, ad yekker ad iruḥ, ad nethenni. Iṭebṭeb. Yexdem ar dadda-s Rabeḥ, ad t-ixelleṣ mesyu dadda-s Rabeḥ ma d-yuɣal. Ad ixelleṣ, ih, ad ixelleṣ, ma yebɣa Rebbi, ih. Wa ad as-sfehmeɣ anwa i d nekkini, wellah ar d ad t-swehmeɣ, ih. Nniɣ-ak a Lḥusin berka, ur smeḥsis ara i wagi. Nekkini wellah, a wellah ar d-ali tjenniwt-nni-inu, ar d-yefk idrimen-iw, ad d-ṣubben seg yini neɣ si lqaɛa, neɣ kra yellan daxel n tḥanut-agi ad t-id-ssufɣeɣ ɣer berra. Ha! Ha-t-ayen ccɣel a Lḥusin, waki dɣa d ṣṣeḥ n ccɣel n wigad yettxemmimen. Zwir i ṭumaṭic akka izrew-itt i ukessar, ččin akka, wet-itt akk i usawen. Ad zwireɣ, ih, ad zwireɣ. Aya, ḥbes aya! Berka ur sqaqqay ara dagi fell-i ɣef tyaziḍt. Aya, ṭṭef lḥiḍ-inna, teqqimeḍ tranquille, ay. Mi d-yewweḍ umbeɛd ad nwali. Dagi ad t-rǧuɣ. Ad as-fehmeɣ. Mhenni-yaɣ, nniɣ-ak-d ur sqaqqay ara dagi fell-aneɣ. Dagi ad t-rǧuɣ. Acu txedmeḍ dagi? Ṭṭfeɣ-k. Wa ya Dda Rabeḥ. Wa ya Dda Rabeḥ. Ala ma Dda Rabeḥ. Dadda-k Rabeḥ, ha? Ffɣet, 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 ad twalim. Sagi kan. Ffeɣ, ffeɣ. Ihi. A Dda Rabeḥ a wlidi, anef-aɣ, anaɣ ttwalin akk lɣaci. Win yebɣan ad iwali, ad iwali, tebɣiḍ ssinima, ad terwuḍ ssinima. Ilaq ara. A Dda Rabeḥ, aql-ak tewwiḍ-d am yizem-nni ma d-ikebbuc taxezzalt. Am taxezzalt, ḥay, ay, wwiɣ-t-id am taɣaṭ, oui. A Dda Rabeḥ, neɣ setḥaɣ, setḥaɣ, neɣ ttwalin. Amek, lemmer tesɛiḍ teǧǧiḍ ara biṭun akken izwir. Win ad teskerkreḍ akka Dda Rabeḥ ɣer ucunti neɣ ɣer ubaṭwar? Wa Lḥusin, atan yewwi-yak-d aqelwac. Wa Buɛd Arezqi, atan iskerker-ik-id am zik-nni mi akka d-iskerker baba-k ar liggul, ma tettmankiḍ. Ass-agi yewwi-k-id dadda-k Rabeḥ. Ad tkumectiḍ a Rabeḥ a gma, anda k-id-tufiḍ? Anida tufiɣ? Anef-as kan. Netta yeẓra nekk ẓriɣ. Akka tura a Rabeḥ teddu s tebrez, yefra ccɣel-is. Yiwen xelṣ-it s uṣurdi, wayeḍ xelṣ-it s uɛekkaz. Ay d-ixelleṣ, ih, ad awiɣ idrimen-iw. Ma d wahi as-ixdem akken d as-yehwa, t-iḍeqqer neɣ ad t-yawi ɣer lebḥer. Ci d-uqeɛ deg-s. Ad k-id-xellṣeɣ. Yal zwir zdat-i, ad tkemmleḍ axeddim-ik. Iyyan. Ay d-txellṣeḍ, ih. Ma kečč a Bergaz, ma theddreḍ, ya ad twaliḍ ayen ixeddem deg ucanti, d ayen ixeddem umgar di texsayt. Yerbeḥ a Rabeḥ, ass-agi d kečč i tt-iḥekmen. I tḥanut-agi? Nniɣ-d seg lina, xlu-tt neɣ ɛemṛet-tt. Yaxi, d kečč i d-yezwaren. Kemmel lxir-ik. Yenna-k. Atan Sliman way. Dadda-s Rabeḥ ad yesxelliṣ. Allah, Allah. Wala. Mačči d ccɣel wagi, mačči d ccɣel. Ḥader a sɣi. Awi-d afus-ik, ruḥ kan, ruḥ kan, ruḥ kan, aha kan, aha. Kemmel kan akkagi. Ḥader. Kan nberčex, ruḥ, ruḥ a Rabeḥ, ruḥ. Mazal lbaraka. Atan Sliman. Mačči d xesara tagi, Bergaz a gma. Ha? D ṛṛay wagi. Yiwen icḍeḥ-iyi-d i wakken ad xellṣeɣ. Wayeḍ ufiɣ-t s tilifun seddaw n ttejra. Ajuɣ-nni iḥar, iḥar netta. Mačči akka i xeddmen a Rezqi. Mačči akka i xeddmen yergazen. Mačči di ddehn-ik ad txedmeḍ, ur txellḍeḍ ara Sliman. Inkil. Ana sriɣ ad hedreɣ kan akken. D amilli kan amilli, ad ruḥeɣ ad steɛfaɣ kra dihin. Nniɣ-as mimi akka s ad d-uɣaleɣ ad txedmeɣ s ttawil. D ayagi kan. Ad txedmeḍ s ttawil? Sliman yexleḍ, ad s-truḥeḍ s ttawil. Awa, akka xir mi yuɣal d abluk. Nniɣ-ak a Rezqi, Kečč ad imenɣi tettnaɣeḍ akked ccɣel. Am winna teqsiṭ-nni n ccɣel akked ulxax. Ur ssineɣ ara kini taqsiṭ-agi n ccɣel akked ulxax, ayagi teqqareḍ akka. Tura ad k-tt-id-ḥkuɣ. Taqsiṭ n ccɣel akked ulxax, ma ad d-tuɣaleḍ ar ubrid, ad tt-id-tfehmeḍ. Ihi, a sidi, ulbaba-inu, tagi d taqsiṭ n ccɣel akked ulxax. Mqabalen ar ccreɛ, zdat n lqaḍi. Keččini qqaren-ak a lxax. Nɛam a sidi lqaḍi. Keččini di leɛmer-ik ayen tesɛa ddunit. Nlul deg yiwen wass, nekk yid-s, d timezgiwa. D tizyiwin ad as-tiniḍ d ikniwen. Baba-k isem-is Ɛeggu. Yemma-k isem-is Tanafa. Anɛam a sidi lqaḍi. Susem! Ur tegzem ara awal, ǧǧiɣ ad k-d-meslayeɣ, ama kfiɣ lehdur-iw. Semmeḥ-iyi a sidi lqaḍi, bɣiɣ kan. Nniɣ-ak susem! Ad uɣaleɣ ɣer keččini. Keččini qqaren-ak ccɣel. Anɛam a sidi lqaḍi. Baba-k qqaren-as Lefǧer. Yemma-k qqaren-as Tanekra. Akka? Akka a sidi lqaḍi, d imawlan-iw. Di leɛmer-ik, annect ulxax. Tlulem deg yiwen n wass. D imenza n ddunit. Acu akka k-yuɣen? Aql-ik ad teshergigeḍ akk am ifer n tara. Ayen ɛni tehlikeḍ, ṭṭef-ik tawla. Tqellqeɣ ɣef ccɣel-nni i ǧǧiɣ ass-agi yakan. A sidi lqaḍi, tqellqeɣ, tqellqeɣ. Twalaḍ a sidi lqaḍi, i leɛmer iserked iman-is d imeḥdiqer am yiḍ am wass. Nniɣ-ak susem, a, ǧǧiɣ ad hedreɣ, a. Ur d-tegzem ara lehdur. Deg mi k-in-selleɣ, uɣaleɣ ula d nekkini ad ttnuddumeɣ. Terna tenniḍ-iyi-d ccɣel d lǧiran. Ur k-yeǧǧi ara ad teṭṭseḍ. Ad tettqerwiḥ ɣef uqerruy-ik. Ɣef annect-agi i ttcetkiɣ fell-as. Ur yessin ara acu d asteɛfu. Yehlek lehlak d ameqqran n ccɣel. Ur nesɛi ara ddwa, ur k-ɛniɣ. Acu akka k-yuɣen ay alxax? Si seg-nni ad k-ttwaliɣ tettnuddumeḍ. Ɛni thelkeḍ ula d keččini? D naddam, d naddam, a sidi lqaḍi. I leɛmer yettaxer-iyi ad akiɣ am nekk am medden. Waqila naddam-agi-inek ineṭṭeḍ. Lehlak umi ilaq ad d-afen ticraḍ, i wakken ur tesxerxur ara ddunit merra. D tidet a sidi lqaḍi, d aṭṭan werteɣ-t-id seg umawlan, wi rǧan rwiɣ iḍes. Ccɣel d lǧar-iw. Yezga ixeddem deg-i zzkara s lḥess n lecɣal-is. Ccɣel ilaq ad yettuɛaqeb a sidi lqaḍi. D ṣṣeḥ ayen ad d-iqqar ulxax fell-ak? Werɛad selbeɣ i wakken ad ɛemmdeɣ ad sgerwḥeɣ s yir lḥess ɣef lǧiran di lweqt usteɛfu. A sidi lqaḍi, ula d ccɣel yesɛa lweqt. Ayen lǧiran-nniḍen ur d-cetkan ara? Ur tettamen ara a sidi lqaḍi, ay skiddib, yezga ixeddem lḥess, abeɛda timeddiyin. Timeddiyin? Amek? Teggar ula d timeddiyin? Meɛlum, meɛlum a sidi lqaḍi. Ulac ma ɛziz yiḍes am tmeddit. Medden akk lhan di lecɣal-nsen. Nekkini ɛziz yiḍes ddaw lḥamu n tferṣadit. Jerreb-itt, jerreb-itt a sidi lqaḍi, ad twaliḍ. Fiḥel ma jerrbeɣ, lehlak-ik yettwassen. D aqdim, mačči d ajdid. Lehlak-ik d ttrebga s usmuḥlu d uḥiwet ur nemɛin, i k-yeǧǧan akka d amecṭuḥ. Tugiḍ ad timɣureḍ, ad tecbuḍ tizyiwin-ik. Ihi tagi mačči d lḥerfa n lqaḍi, d lḥerfa-inek kečč. Kečč i d amjay deg yiman-ik, ma bɣiḍ ad teḥluḍ. Yack-itt teqsiṭ-agi i sen-d-iwiḍ akka ya Bergazi. Teḥkiḍ-asen-tt-id intelligemment. Lameɛna problème, ma yella ad tt-fehmen sin n uɛwijen atnay. Tebɛeḍ a Dda Belqasem. Yaxi ini-ak Rabaḥ ɛass axxam. Ya. Teẓriḍ anwa i yettɛassan ixxamen a Bergaz, neɣ teẓriḍ? Iban kan ẓriɣ. I Baba Belqasem mačči d winna. Amek ihi a Dda Rabeḥ, ay txellṣeḍ? Ad k-xellṣeɣ. Tura ad d-uɣaleɣ. Nekk wa ḥeqq Rebbi ar bɣiɣ ad xedmeɣ a Dda Rabeḥ. Acu ad tettwaliḍ? Kečč ad tsaɛ. Kečč ad tsaɛ. Sret-iyi-d mliḥ. Ad wen-fkeɣ 3 swayeɛ. Ad d-afeɣ ssiman-agi mazal-t akken, ad wen-ččeɣ, wa saɣem tiɣrit. Aql-i ruḥeɣ. A Rabeḥ, a s ttawil kan, Remḍan ya Remḍan, iwɛer ixeddim-agi. Awal-iw nniɣ-t-id. Ar ticki ad nehder. Il a raison, Rabeḥ. Ma d kečč a Bergaz, tura ma yella ɣaḍen-k yaru daɣen sinni, ssil akka fell-ak umi kata tɛawneḍ-ten. Ma la sqewqew akka taya baṭel, ur yewɛir ara. Ruḥ, ruḥ a Belqasem, tebɛet, ruḥ. Axxam ur tɛusseḍ ara. Matan la teṭṭafareḍ. Pst, yah. Ɣur-wat ihi, kunwi. Safi, tura nekk ad qqimeɣ dagi ad ɛasseɣ ixeddamen, yah. Ɣur-wat ihi. Kemmlet-as akken ad tertiḥem. Ya Bergaz! Yewḥel wexlul di lɣiḍa. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya Bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya Bergaz, Bergaz ya Bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya Bergaz, Bergaz ya Bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz, ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin.